Qillqasqa willakuy El Peruanopa suyuman rurayninwan saqisqantam Colegio de Periodistas del Perú riqsiykun, chaynallataq allin willakuy rurasqanta, chiqap kasqanta, llapanpaq rurasqanta riqsiykun. Ministerio de Educación mi harkaqkunata tunichisun rurayta kallpanchachkan, llapanpaq yachay wasikuna kanapaq. Kaytaqa 1700 yachayniyuqkuna yachachisqanpa qhipanmanmi nin. Chaywanmi suyupi 53,000 yachay wasikunata yanapanja. Delia sutiyuq allpatuqmi isqun chiku 3 kilómetro tuqmunswan Helios Ayanaman yachayarqun, chaywanmi metro de Limawan Callao iskay sige llamkayta allinman chayarqachin. Chaynatam Ministerio de Transportesuan Comunicaciones willakun. Simón Bolívar pa. Diario Oficial El Peruano pajarichisqanpa 200 wata haypasqan raymichaytam rurarqunku, rurayqa Biblioteca Nacional pi apakurqun, chaypim rurasqanpa saqisqanta, allin kaytawan willakuypi llapa América Latina suyuman mana joyospa chayasqanta riqsiykunku hinallataq suyupi allin kasqan riqsichisqantapas. Kunan punchawpa chawpi tutanmantam estado de emergencia Lima llaqtapiwan Callao llaqtapi mana hawka kay tukuchiypaq qallarirqun. Kayqa huk ruraykunapiwan kachkan, chaynapim militarkunapa yanapasqan tarikun. Ka Universidad Toribio Rodríguez de Mendozapi arqueólogo kunam, Olleype llaqtapi cultura chachapoyapa chinkananta tarirqunku. Kayqa manaraq españolkunapa chayamusqan pachapi kaqraqmi kachkan. Yunkapi arquitectónica allin rurasqa kasqantawan yaku apana allin rurasqa kasqantam qhawachin. Jorge Chávez Latapilpintupa tiyanan mirachisqankupi 52 arqueológico kaqkuna tarisqankutam Misterio de Cultura Patrimonio Cultural de la Nación manchurarqun. Chaynawanmi Callaopa historillanuan culturani yachay hatipaypaq allin harkachisqa, allin churasqa kanja. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku. Hamuq semanapiña tinkusunchik.